Үтүө күнүнэн күндү радионы истээччилэр уонна күөх экран нөҥүө көрөөччүлэр. Бүгүн чэппиэр күнүс 2 чаас ол ата эһиги Саха көрдөрө иһитиннэрэр компания дьэ күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфиргэ Time Out спортивный биэриини көрө-истэ олороҕут. Микрофоҥҥа Ньукулай Бэстиинэп уонна миэхэ көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Катерина Голикова уонна Николай Слепцов Айдын. Дьэ, бүгүн биһиги студиябытыгар эмиэ Һэргэх ыалдьыт ол, ол курдук кини бэтэрээннэргэ, бэтэрээн маастардарга көҥүл тустууга аан дойду чөмпүйүөнэ 130 киилэҕэ уонна Гректии римнии тустууга эмиэ аан дойду бэтэрээннэргэ боруонса призера буолар. Доҕоттор, билсэн кэбиһин, дьэ, Алексей Николаев. Үтүө күннэн. Үтүө күнүнэн. Аха. Бу Алексей туһунан кэпсиир буоллахха кылгастык кини буллаҕына оскуолаҕа сылдьан көҥүл тустуунан дьарыктаммыт эрээри оттон бу улахан дьон көбүөрүгэр улахан дьон көбүөрүгэр 30 сааһын туолан баран үктэммит уонна дьэ бу холобура көҥүл тустууга кини хас спорт маастара буолдун хас туохтаахханый значок баарый Түөт. түөт түөт маастар бу значогун кини түөһүгэр иилинэ сылдьар билигин уонна бу аан дойду түһүлгэтиттэн дьэ икки мэтээллээх нааши буолбатах да уонна хапсаҕайга Кини бу маладыаптар турнирдарын муҥутуур кыайыылааҕа буолар, аны бу республика чемпионата буолар дии эр дьоҥҥо Тарскай чемпионата онно кини үстэ миэстэлэһэн турар. Финаллаан да турар, үрүҥ көмүс призер буолан турар уонна иккитэ бронза, аны Уһук Илин чемпионатын икки төгүллээх эмиэ эр дьоҥҥо бронза призера буолар. Онон дьэ сүрдээх улахан көрдөрүүлэрдээх, ону барытын бэйэтэ дьэ кэпсиэҕэ. Дьэ Алексейга тылы биэрэбит бастакын кэлэ сылдьаҕын дьэ манна эфиргэ бастакытын кэлэ сылдьар билигин булан бүһүнчү сааста дьэ ханна төрөөбүккүнүй хантан дьэ кииннээх ханта хааннаах киһи буолаҕыный Ата бу мин төрөөбүтүм Ньурбаҕа дьоннорум иккиэн Ньурбалар төрдүлэрэ ийэм Ньурбаттан бээтиттэн аҕам Маар ээ Хас хааскар олорбуккунуй Ньурба? Ньурба Ньурбаҕа түөрт хааспар диэри олорбуппут. Онтон аҕабын аҕам үлэ үлэнэн ыыппыттара үлэлии тоҕо хангарга барбыттара. Ээ, хангарга дии. А так аҕам аҕам туох уон биирис оҕо этэ. Онно дьиҥнээх фамилиялар фамилията туох Уйбанов. Только эти он биирис оҕо буолан кинини дьоннорго иитэ биэрбиттэр. Ол дьоннор ииппит дьонноро Николаевтар диэннэр. Ол иһин Николаев Николаев диэн фамилиялаахпыт. Фамилиялаахпын мин. Эн бииргэ төрөөбүт хаскытый? Хаас оҕо булааны? Ата мин улахаммын, уонна балтылаахпын. Хэттэ балыс миит. Дьоннорун туох үлэһиттэрий? Тугунан үлэлээбиттэрий? Аҕам туох прокуратура үлэлээбитэ, следователлээбитэ. Онно Хангарга үлэлээбиттэрэ, онтон туох Өлүөхмэ ыыппыттара үлэлии. Көһөөдүбүтэ дии. Аха, Кини уотан хас да сиргэ олордоҕун дьоҕо сылдьан. Хангарга уонна онто Өлүөхмэ Өлүөхмэ бэһис класска кэлбиппит, онно оскуоланы бүтэрбитим, уонна кэлин онно олоро бара сылдьыбытым, уонна ити Өлүөхмэни иккис дойдум курдук саныыбын. Оччоно олох туох эбиккин дии? Ньурбаҕа төрөөбүккүн, Кэбээйигэ олоро сылдьыбыккын, алын кылаастарга Кэбээйигэ хайатаҕын дии үөрэннэ. Онтон Өлүөхүмэҕэ тиийэҥҥин оскуоланы бүтэрэҕин, бэһис, 11 кылааскын. Оннан алтыс кылааска тустууга бардаам. Өлүөхүмэ. Өлүөхүмэҕэ дьаннын дии. Ээ, алтыс кылааска тустаҕын, бастакы тренердэрин? Фролов Сергей Львович диэн бар этэ. Кини туохха Үрдүкүөрэ туохха Днепропетровскайга бүтэрбитэ быһыылаах физкультурнай. Онно Өлүөхүмэ тренердаабыта. Онно блин да үлэлиир быһыылаах. Фролов Сергей Львович, онтон кэнники кимиэхэ дьарыктаммытым. Петров Яков Кириллович диэн бар этэ. Коркин итилээччитэ эмиэ. Туох чемпион Латвии туох. Ханна эрэ вооруженка тустай диэн Белоглазова туше кыайбыта. Ону ону аахсыбат диэн хаҥартан тууннарбыттар. Кини ону оҕотох тиийдэ Ох ааҕыллыбат диэбиттэр. Случайно. Хаҥаттан киирсин диэбиттэр. Ону Ага. Ото ти холобур алтыс классын тустууга киирдим диэтин дии. Онно оҕо сылдьан ити оскуолаҕа кэмнэригэр туох итиилэрдээх этиний? То оскуола райоҥҥа тустубутум. Райоҥҥа бастааччым. Ити тохсус класска уже бастыыр иҥэтим. Только эти өлөх булууга ырааҕа бэт, блин, ханна да сылдьыбатахпыт. Ээ, чэ, улуус иһигэр дьарыктанан бүттэҕин дии. Ото хылаайытыллар, онно барабыт, манна барыахпыт. Онно барбатаххыт дии. Туора сол хуох, бензин хуох. Очоҕуна эйиэхэ туох буллаҕа дии, холобур, оскуола һыртахына дьарыктанаҕын, онно туора туолбатах баҕа санаа курдук халааллаҕа дии. Күрэхтэһиэххэ эмиэ баҕараҕын буллаа дии, улахан таһымҥа. Э, алтыс класс. Эти кыра класстар хаддер туох наһаа просто общий буолла дии. Оттон тохсус класска биирдэ Алдаҥҥа бара сылдьыбыппыт күрэхтэһии. Онтон дьэ оскуоланы бүтэрэҕин. Онтон ханнык көрүҥнэринэн дьарыктанабын? Онно ханна үөрэммиккиний? А, онтон мин суох хайда эрэ ити Оттон сэттис класс кэнниттэн аҕам суох буолбута, командировка барбыта, онно ууга түспүттэрэ. Блин, это уже тустуу ханаам суох этэ. Блин, ханна эмит үчүгэй үөрэх ылаары буолла дии, блин. Ити ийэбин кытта сөбүлэһэн туох Иркутскайга баһаарынайга киирбитим. Баһаарынай училище. Иркутское пожарно-техническое училище диэн. Онно онно очно үс сыл үөрэммитим. Онно онно туора дзюдо иҥ баар этэ диэбит курдук. Мин бит тугунан эрэртин таһан дии. Ото баарнайга онно туох күнэ туох баар этэ биһиэхэ пожарно-прикладной спорт диэн все туох крыльястаах үрэллэр дии. Подъем на четвертый этаж учебной башни, трехколенной лестницы. Мин онно үс разрядка сүүрэр этим. Дьахай ыргын этим. Стометровканы үчүгэйдик сүүрэр этим. Оччолорго хас ыйааннааххыный? Ыйааны хай? Хэттун алыс. Хэттун алыс. Ээ. Сөп. Онтон халгыы? Ата халгыы бүтэрбитим уонна үлэ киирдээм ди баарныйга. Онно үөрэммитим уонна Антон заочно туох эмиэ. Ол, ол уже Восточно-Сибирский институт МВД киирбитим, заочно пожарная безопасность Он, ну, заочно бүтэрбитим. А так миигин Лөхмө аҕайах хыл үлэлээн баран туохха Черскайга ыыппыттар. Онон баарный часть начальнигым үлэлээбитим. Ыраах бараа диэбиккин. Ыраах аа, хоту онно үлэлээбитим. Уонна туох, уонна таҕуон хыс, таҕуон ал сылга манна куоракка көспүтүм онно туох служба пожаротушения үлэлээбитим. Өр үлэлээбиккин дии. Ити эйгэҕэ. А то то эти баарныга та нар физподготовка надо улин туох короче имбир аны форма дьаан туох. Элбэх бу тустуктара этэллэр. Дьэ 30 сааһыгар бу Олимпийскай эрэл училищетыгар тиийэн кэлбитэ диэн. Тустунан дьарыктанаппын баҕарабын диэн. Ону кэпсээрэ, 30 сааскар, 30 саас диэн этэргэ дылы дьоннор тустан бүтэр хаастара, дьэ үксүлэрэ. Эн буллана 30 сааскар дьэ көҥүл тустунан дьарыктанар эбиппин диэн тиийэн кэлбиккин. Ити, ити туһунан кэпсээр. Туохтан инник баҕа санаа үөскээбитэй? Онто мин Чугаһан биэр. Ото мин нар тустаары баарар этим буолла дии. Онно миигин нар туоратар этэ. Онно баарны оны ото мин ис санаабар хыдьар буоллаан дии. Хим бир мин бэйэбин хадьар тустуук курдук хананар этим. Олин. Онно онно зал борьбы таһыгар олорбуппут олин нар Наар чугастыы сылдьар буоллаҕыҥ дии. Онно киэһэ уота бэҕэ умайар залы Кириэххин наһаа баҕараҕын дии. Аа, кирээри наһаа баҕарабын. Ото ну биирдэ киирбитим аһаа дьарыкка онно ким онно Степан Петрович Сивцев баар этэ. Онтон кинтэн ыйыппытым дьарыктаныахха сөп туохто. Ото кини ото дьэ кэлбит буоллаххына киир диэбит ол раздевалка онно. Ээ, тута дии. Аа. Соһуйдун. Онно доктор этэргэ мастердар инжертаналар булайы. Этэргэ индики эрэллэрбит. Ото бар сборный Сахалин сборный лейтенант буолла дии. Туох Герман Герман бар этэ. Контоеп дии. Хаддара хаябыт Степан киирдиэбит онно туох. Ото одно Вар Тимофеев бар это он бирис класс это. Онно киниэхэ паарата суох этэ ол иһин. Ээ, хада спарринг партнер курдук дии. Паарата суох. Аны умнан кэбистээн, оскуолаҕа дьаҥын ол дьартаннаҕын дии. А то кини эмискэ хаҕалаабатах буолла. Степан Петрович бастаан бир ый курдук там ОФП, там, ну, кыралаан онно объем улаатан барбыт. Тувардын Уну схваткалатыр этэ, онтон кэлинин блин, Уардын отработкалар бос. Ана бастакы схватка хотдели 24-2 хоттурбут. Ээ, 2 балл быкымат. 2 балл ылбытым. Ньоҕой даҕай дии. Оннук. Ээ, значит. Онтон үс сыл дьарыктанан бараҥҥын дьэ маастаргын толордун. Отон кэлин биир-икки сылынан ким Аял подключается кому-то. Ээ. Аял Лазарев. Бүгүн кисиэхтээх Аял Лазарев бүгүн боксаа киссэр. Боксаа киссэр хэттэ чаастан доҕоттор. Оны кытаатын бүгүн дьэ ити кыайыы бүһөн сыла спорт дыбарыгар тиийээрин. Онно дьэ уолбутуга дьабы була бастакытын боксаа кыттар. Она ол кинер быыгар кыбыл хадьар. Аял мен эдэр булай. Аял эдэр Дети Азии сбор это онно кинер билиннер это. Э оскула хадьар булай. Аял, Вар, Валеев бар это Дмитрий онно. Баир Рукоев. Тол дьоннор кыттыын хаябытым. Онтон үчү отут үспэр тыында баран толорбутум. Үс сыл буолан баран дии. Ата хуох, хыл айхыддыбытым, иккитэ да үстэ барахыддыбытым. Э, нохотторор дии. Ата финалга тиер этим. Э. Онно. Үрдээх түгэни толорбукун дии. Эр дьоннорго Россия спордун маастара көҥүл тустууга. Ата параларым үчүгэй эбит. Э. Олох республика бастыҥ бөҕөстөрүн кытта дии. Ага. Ата онно тиийбитим, онно финалга Дальний Восток чемпиона по молодежи бар это. Тында мастерскойга ол киини финалга 10-0 кыайбыт. Ты. Ити көрдүгүт? Туох даҕаны этэргэл хитиитэ суох, туох да эрзэрээтэ суох сылдьан, дии, тустууттан этэргэл ыраах биирдэ даҕаны бу республикаҕа кыттыбакка сылдьан, кини булана бастакытын дьэ бу улахан дьон көбүөрүгэр 30 сааһыгар үктэнэр һэ. Бэйэтэ баҕаран туран дьэ бу Олимпийскай эрэл училищетыгар тиийэр уонна бу холобура Степан Петрович Сивцевкэ тиийэн кэпсэтэн бу аатырбыт биһиги бу сүүмэрдэмэ хамаандабытын кытта дьартынан хаҕалыыр. Уонна үс сылынан номнуо Россия спордун маастара буолар доҕоттор. Көҥүл тустууга. Наша буолбатах да. Онтон наһаа чэпчэки буолбатах этэ. Ыарахан этэ. Хим бир хадара хорохтор кырыы харахтаран көрөллөрө булуо дии. Элбэх срыв бар этэ. Ну, срыв короче. Ханаҕаллараҕын бу, да? О, ата тулуйбаккын. Хынньанаҕын онтон эмиэ подключайся. Наһаа күүстээх дьарыкка сылдьаллар була кинилэр. Да, да. Эм эм буллаҕына туох буллаҕын дии. Дугуразовайга сылдьар. А улахан дьарыга буоха дьаам булла. Онно эмискэччини киирэн баран хүрэҕин эмиэ ыарахатар булла батта. О, то грамотный хайахана. На перегрузка кииримиэххэ наада Ол пиковайдар, а то, блин, уже үөрэнним, холобур, отслеживайды пиковай, там, отдых. Онно өйдөөбөт буоллаам дии. Биир-бииринэн бара турабын, онно ол иһин быстан хаалаҕын. Өссө хахайрын сүмэдиме хамаандатын кирэһэттин буолаҕата дьэ Россия чемпионатыгар. Аа, Чурдан хаспор. Да, анаан көрөн эрэ Тюдан сааһыгар уон сылдьартынан баран хахайрын сүүмэрдэмэ хамаанда эр дьоҥҥо хэптэ эр дьоҥҥо сүүрдэме ханата киирэн баран Россия чемпионата кыттыбытын дии. Форма ин кэтэн маһажар этэ. Урын өйдүүбүн эйиин. Ити хас сыллаахха булуой? Икки 13 сыллаахха. 13 сыллаахха дии. Виктор Лебедев иин бар кэмигэр. Онно Дальний Востокка Дальний Востокка иккис буолбутум. Онно путевка ылбытым. А то иккен Вардын иккен путевка ылбыппыт финалисттар. Наһаа үчүгэй дии. Онно чуотан сааһыгар дьэ баран онно 2013 сыллаахха дьэ таахханна буолла этэ Россиябыт. Красноярск. Э, Красноярск буол. Э, во Тимур Пестеров иккис буоларыгар. Дьэ. Аха, онно кыттыбытын. Онно 3-0 Мага-магази Мухаметов была хоттору. Төһө долгуйбуккунуй? Холобура эн хаамай этэргэ дылы 30 сааскар ханан да көрбөт буллаан дии Россия чемпионата кыттыам диэн. О, мен ханыыбын анна жеребьевкам табыллыбата. Ол фаворит. Өссө кисиэххин эбит Ол үһүс Үс оны кыайар дьоннорум баар этилэр. Ол кини үһүс буолбута дии. Ага. Оны явно кыайар дьоннорум баар этилэр. Онно үчүгүйдүк түбэспитим буолуо. Оо, дьэ кыылаах эбит ээ. То явно икки үс круг тус түөрт круг хайыахха иһин это. Дьэ кыылаах. Ол эрэн үчүгэй подготовка это эти Сивцев Иван Николаевич эти то үс ый сборга сылдьыбыппыт. Осетия, Дагестан. Оны форма үчүгэй Кисловодск сылдьыбыппыт. Онно иһин үчүгэй эти форма. Ата уосанан бу хамаандаҕа киирэҥҥин төһө холобура хайдах били ханаан ханыыгыный ону төһө долгуйбуккунуй? Тут тут Кисловодскайга хайаабыппыт. Ити Осетия Осетия дьарыктаммыппыт. Залга киирбитим аҕыонча киһи дьарыктанар сылдьар онно Из них алтонча тяжтар. Ээ, үөрбүтүн аҕай диэ. Ол долгуйа. Аа, долгуйаабытын да. Ханда өччө тяж көрбөтөм. Он кииттен бар алтон тяжтар. Ээ, хаха эригер булана төттөрүтэ булла. Онно схватка болар сразу. А, онно увары оҕо диллер быһылах. Онно уварга тоҕору школьниктары, молодежьтары турураллар. Эйехол тохтары дие. Атырпы бөҕөстөрү батын турараллар. А онно биир киин кытта тустубутум олох. Вообще биир период кыайбытым мин. Ээ, дии. А то чемпион России по молодежи. Аа. Онна атака Осетия директоры үчүгэй. Ол иһин бара бараллар дии. Билин эмиэ наһадьаллар буолаттарбыт. А то онно схватка элбэх поезд тусуппут онно Осетия үчүгэй. Муну улахан бай уолаттар кэлэллэр маннык миитин улахаттар киэҥ бай харыннаахтар схватката оҥоруоххун дииллэр. Оҥоробун, онтон этэллэр, а мне 15 лет. Ол оҕоҥ кэриэтэ эбиттэр да? Вообще манныктар, маннык арыннаахтар. Ата ол 15 саастаахтар. Кырдьык туохтар эбит ээ? Бэйэлэрэ омук быһыытынан улахан бай улахаттар ба. Улахан бай бээлэр. Олор мин онно мин манна улахан онно орто киһи. Биһиэхэ улахаҥҥын онтон наада орто киһи баҕаҕын дии. Ниже среднего. Сөп сөп. Аны булаана ол ол сылдьаҥҥын хапсаҕайга эмиэ миэстэлэһэҕин дии? А то хапсаҕайга быыһыгар хапсаайдыыбын, ну так чиэһинээтэбин хапсаайга наһаа үчүгэй оһохпун. То база вольный буолла. Наар ошибкалыыр этим, ну Вот эти маладыраптар турнирдарын ханаанлыахха онно абсолютный чемпион буолбутун. Муҥутуур кыайыылаах. Онно кимнээҕэ кимнээҕэ кыайбыккыный? Онно хас сыллаахха ити? Так, ити 12 сыллаах буола. Ээ. Аха. Онно ким кимнээҕэ кыайбыккыный? Онно эйиэхэ дьиэ биэрэн тураллар. Аха. Өлөхмө буолбута. Ээ, бээн иккис өйдүгэр дии. Аха, онно туох ким абый тустубута за выход в финал. Онно Василий Сушковта. Ага. Ээ. Онно кини ханнык эрэ ЕГУ эдэр уолга хотторбута. Онно ол мин ол ол финалга кыайдым. Хайдары. Күүстээх астаахка бастаабыккын. Таки элбэх киим хайдары короче куота сылдьыбыта. Аха уонна таххар онно сэрэтииҥ суох этэ. Урут суоҕа дии. Чугаһыыбын кини таххан уонна уонна 15 секунда хаалбыт иһигэр кини таххаары гыммыта уонна токкуйдаан барда таххабын ду киирэбин диэх доли секунды баар этэ. Ол кэмигэр тутан умса тардан Умса тардыбын дии. Ол дьиэҕин хайаабыккыный? Хас да хастаах дьиэн билбиттэрэ? 7 на 7 стройматериал. Стройматериал дии. Аа, онтуйгун? Сахалес. Онто онно онно кредит бар бе элбэх. Кредит бар это. Онтуйгун хапы Ону хабан кээспитим атылаан бар. Хата хата бэккэ хайаабыккын батта. Жааммыккын. Робна. Ровно тиийбитэ дии. Сөп сөп. Оны хадьар эти кредит тем хадьар хиддер этим ол хадьар долгуян. Онно баттык курдук дьэ А, онно при ол приз бар диэн сразу хадьар маннык фокус болон хаалла. Бу бар диэн шанс. Бу манна бир күнүнэн хабам иэхпин таптиэн, ха? Аҕайах кыйына. Ага, дельби настройка, конечно, онно ол. Хадьар жигей настройка это. А так бар ол приз суох болу бар Марды кыйым хуот. Көрдүгүт ити. Олох Кыһалҕа тирээн дии. Кыһалҕа тирээн олох кредиттэ хабыахпын хөбөбүт диэн. Батта приз улахан эбит диэн олох стройматериаллары ылаары дьэ. Кыайан биһэр. Ити холобур тустууга элбэх поезд затра. Алексей Алексей билигин кылгас тохтобул ол кэнниттэн кэпсиибитин салгыахпыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар дьэ бэтэрээннэргэ аан дойду чөмпүйүөнэ Алексей Николаев ыалдьыттыыр. Дьэ, доҕоттор, бу мин остуолбар бу Венгрияҕа ыытыллыбыт аан дойду чемпионатын мэтээлэ сытар. Бу дьэ хаһаайына биһиги бүгүн бүгүҥҥү ыалдьыппыт. Дьэ бэтэрээннэргэ хас сыллаахтан кыттан барбыккыный? Үс үс сыл биэн ааспыттар. Биэн ааспыттан диэ. Ээ үс сылын диэ. Аха үс сыл. Аха дьэрэ уонна аны буллаҕына гректир имни тустууга эмиэ кыттаҕын диэ. Ити көрүҥҥэ хайдах киирбиккиний? Онно дьэ бастыы күрэхтэһиин хайдах ааспытай? Ото ити ветераннарга Россия, Кубок России икки көрүҥ ыыталлар. Бастакы күн вольный, ото иккис күн грек. Олен онно ото гректары кытта эми кисян, ну, кисян ити чыраах тиийэн баран. Э. Очону эн дьар тамаккара бэйэн быраабалатын кырдык үөрэтэн маркет киттибитин дии. А тут правила чөпчүкү буолла. Ээ, үөһэ түллигин дии. Үөһэттэн аа онно. Бэйэн тустугар майгынныыр эн мен үөһэ түллээччигим атта. Ото мен үөһэттэн аха. Майгынныыр улуйан холбуруйааччы умсатардаан. Төһө үчүгэй көрүҥ эбит диэн аатан Грек-Римскай. Тох Тугуратылааҕай, Ата тох плечевой пояс күстээх надо олох хайдыаххын надо. Күү хара күүс надо. Ону маны харсыһама турар буолаллар тайахтар курдук муостарынан. Өр баайа хоннох көҥүл. Ата Степан Петрович кону дьарыктанар этэ хасары хасары ыйнаар банныкка хоннох үлэлээччи. Онно Ол майгынныыр. Он момент астылар да. Бастакы Аан дойду чемпионатын өйдүүгүн да кэпсээрэ кимнээҕит кисибиккиний оны меслеспитин дии үһүс буолбутун дии бастаан Онно сэттэ участник этэ, онно бастакы круг кимнин киси иранец. Иранец ол дьиҥнээх грек ол гине хотторбутум. Онно туох за третье таххыбытым Иорданияга кытта. Ол эмиэ вольник, ол эмиэ киирбитэ туохха греко-римскайга онно ол Кинилэри кыттыбыты. Онно 5-1 кыайбытым ол. Ото кини схваткатын көрбүтүм. Улин схваткатын көрбөтөх буллахпын Үөрэтэн истээн дии. Аты кини хотторун эһэн эмискэ туох взрывтанар, оны киһини анньан таһаарар. Оны умса барар. Оны ити венгр оннук кыайбыта 5-1 хотторон иһэн иккитэ түөрт балл таһаарбыты ити балаһыанньаттан. Алексей, наушникпытын кэтиэххэ тоҕо диэтэ биһиэхэ эрийдилэр да. Онно эрийдилэр. Тэрийиэххитин сөп 32 00 66 32 11 66 нүөмэрдэринэ. Алло, истэбит. Здравствуйте. Үтүө күнүнэн. Хантан эрийдин? Уус Уус Алдан Дүпсүнүттэн Афанасий Егор Егорович ыйытым. Ити де Бүлүү эҥэр туохтар Николаевтар бары күүстээх баҕайылар дии. Бары аймахтыылар дуу хайтаҕай диэн ити ыйытабын сэр. Уонна буоллаҕына Ньукулайтан эйигиттэн эмиэ ыйытабын. Бу Лаараппытын киэһэ кэпсиигин дуу кэпсээбэххин дуу диэммин. Радионан. Сөп. Махтал. Дьэ, Бүлүүгэ, Үөһээ Бүлүүгэ дьэ Николаевтар олус элбэхтэр дьэ. Николай Николаев баар ааны чөмпүйүөнэ, аны дьэ от охсуутугар элбэх төгүллээх Россия муҥутуур кыайыылааҕа Николай Николаев баар Дыгын оонньууларга эмиэ миэстэлэһэ дьыбыта дьэ. Аны Тимур Николаев баар эмиэ бастыҥ хапсаҕайдьык аатын ылбыт. Ити иннэ аймахтарын уохтар да итилэртэн. Хо аймахтарым хуохтар онно ити аҕабын ииппит дьоннор Николаевтар диэн. Кинилэр Маарга, аха. Ньурбалар была Аха, Ньурбалар однофамилистар. Сөп, ото ти Аял Лазарев киссер диэтибит. Ону барытын Саха көрдөрө иһитиннэрэр компания күөх экраныгар быһа эфиргэ көрөөрүн. Хэп, онон була бу телевидениенан быһа эфир бар буолуоҕа. Ону дьэ көрдөрүөхтэрэ. Онон билиэккэ тиксибэтэхтэр холобура көрүөххүтүн сөп. Халгы эрийэн кэлээрин 32 00 66 32 11 66 нөмеринэн. Дьэ бу Алексей Николаев бу бэтэрээннэргэ көҥүл тустууга норуоттар икки ардылааҕы кылаастаах спорт маастара буоларыгар дьэ бу аан дойду чемпионатын кыайыыта буолар. Дьэ бу кыайыын хас сыллаахха буолбутун бэйэн кэпсээр уонна дьэ ханнык куоракка? Это 7-12 октября 25 сылга буолбута Венгрия Татабания диэн онно туох ааспыта чемпионат мира. Онно барбытым үс сыл дьарыктанан под руководством Федот Архипович Соловьев тренерым. Ол кинини биирдэ иккитэ тахха сылдьыбыппыт Монголия уонна Россия онтон ити мирга бастыбатаҕа барбатаҕа. Ыраах эбит онно туох. Онно онно киирсибитим 15 участник этэ. 15 участник этэ. Үстэ тустубутум. Бастакы круг турактын тустубутум. Турок, иккис курс монгол. Ол былырыын ол монголга хотторбутум за третье 5-1. Бу манна реванш тастыбытым. Онно финалга американияга кыайбытым. Ити күстээх американияга дьэ. Олох туох киссигэ дьэ, олох икки өттүттэн барсыылаах айбаҕаш кодалар. Онно төһө ыарахан этэ кыайаргар? Это американец ушел, кини четырехкратный чемпион мира им тоже титуллаах. За выход в финал американ иккис американин кыайбыта бээтин киһитин уонна он улахан бай яһына сүүсэ туттан таххар мена кыра это сүүс он аҕыс этэ оны ата кини киирээти сра ыган барбыта Оннук напор Түргэнник кыайаары дии. То напордыыр анньар атахха кытары уонна ити туохха зона чугаһаабытыгар халбарыйан Бэйэҥ коронная баскынан дии. Атахтаары кыммыта уонна илиитэ хаалан хаалбыта. Муннук улахан бай илии кэлбитэ ону улам бұрын. Быраган тиэрдин дии. Договорный түөрт балл биэрбитэ уонна кинилэр туох челлендж баттаабыттара. Уонна короче икки балл хотон кээспиттэр. 2-0 буолла. Уонна улаханнары турдум да перерыв, уонна перерывка кэллим, уонна туох секундааннарым сборная России, ити туох капитан команды секундаабыта. Уонна главный команды Маринков, уонна сүүрэн кэллэ сразу уонна эттилэр бүттэ тугу да оҥорума диэ туттур диэтилэр ити икки балгын олох көмүскэ харыстаа тугу да кынамат Туу да атахтаатыҥ да ити киэниин баттаан кэ. Олох просто тур Одни хайдах баар просто туруох. Ону сөбүлээһини хайаатым иһиттим киирдим онно жестко анньыстым олох онно. Туу да биэрбэххэ онно онно сэрэтии биэрбиттэрэ миэхэ. Ону онно туох эмиэ турабын уонна секундомеры көрөн уонна ким эрэ хаһыытаата сүүрбэ хаалла диэтэ. Дьэ онно дьэ туруохпун эппиэ токуйдаатым. Онно 9 секунда хаалбыт иһигэр ити киһим атахтаата уонна мин ону забегайдаан кээстим. Уонна 4-1 буолла онно. Бэртээхэй кыайыы буолбута. Олох кыайан бараҥын илигин үөһэ ууммутун дьэ олох. Күтүүлээх кыайыы кэллэ. А то секундомеры көрөбүн, времени, онно забегаю, оны көрөбүн, но 3, 2, 1. Кыайыы дии. Бэйэхэрийдилэр, бу быһыдыр ол хаска. Дьэ, алло. Истаат да. Истэбит аха. Дорооболорум. Здраво. Мин буоллаанан бу Алексей Николаевы Тэһирэй билбэппин, ол гынан баран төрүттэрин барытын үчүгэйдик билэр кырдьаҕас киһи, оттон спорт бэтэрээнэ бэйэм тустуук этим. Уонна буоллаҕынан кинилэр аймахтарын туһунан элбэхтик уопсайынан Ньурба тустууктарын туһунан туох ахтыы суруйааччы суруйабын эптэ. Элбэх тустуук туһунан суруйдум. Онно кини Двоюроднай быраата Валентин Иванов туһунан ахтыыбар кини аймахтарын барытын суруйан турабын, төрүттэрин. Бу Алексей эһэтэ Өндөрөй Хаабыс диэн Ньурба улууһугар олох аатырбыт күүс күүстээҕинэн биллэр киһи. Аны буоллаҕынан убайа буолла. Убайа двоюродной убайа Балантыын Уйбанов эмиэ аан дойду чөмпүйүөнэ. Аҕата Георгий, Георгий олоҕо эдэр сааһыгар бу дойдуттан барбыта. Саха сирин элбэх төгүллээх призера ыарахан ыйааһыҥҥа. Онон бу олох төрүт күүстээхтэр уонна Ньурбаҕа Ярослав Петрович диэн эмиэ убайа баар, били оройуонуттан республика эдэр тустар этэ. Ньурбаҕа оттон аатырбыт хапсаайдьыт ол кэмнэргэ ыһыахха тустаммыппыт. Онон буолла бу олох төрүт төрүт күүстээх дьоннортон бэриллибит буолан ити сааһыран баран ситиһиитэ элбэхтик кэллэҕэ. Оттону Алексей билэрэ дуу, уоҕа дуу эптэ. Ол Балантыын туһунан суруйбут актыыбын баҕара аахпыта буолуо. Сөп, онон болотя өссө ситиһиини туох баар үчүгэйи баҕарабын. Сөп, махтал буолуохтун. Өссө биир ыйытыы, өссө биир ыйытыы киирдэ истиэххэйин. Алло. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биэриини ыытааччы Николай уонна биири ыалдьыта аан дойду саҕана аатырдыбыт тустукпут Алексей эҕэрдэлиибин. Бу эфиргэ тахсыбытына. Уус Алдантан Сандаман хатат. Үс боппуруостаахпын. Оскуолаҕа сылдьан тугунан дьарыктаммыккыный? Оройуон чемпиона иһин буолтун дуо? Иккис боппуруоһум. Тирэх, сүһүөх үчүгэй буолуон наада бу тустууга. Иннэ тугу сүбэлиэн этэй диэн. Дьэ уонна бүлүгэр ытыс баппаҕай мас тардыһыытыгар барыа дуо диэн. Махтал. Сөп, махтал. Дьэ, бастаан туоххун ыйытла аймах дьиннээх аймахтар, хаан аймахтаргын дьэ. Ивановтар диэтим батта. Аа, Ивановтар. Валентин Иванов, аатырбыт Валентин Иванов ити тастыҥ убайын өйбатта. Ити аҕам убайын уола. Ээ, ону билсэҕин кинилэргиттэ. Ону билэр этин дии. Аха, билэр. Ээ, ол иһин кырдьык хааңҥар иһин биир баар буолла тустуу. Аха. Сөп. Дьэ, онно туох диэтилэрий? Оскуола. Оскуола, оскуола, хойутаан холбуу буолаах. Оскуола дьарыктаммытым аха көҥүл тустуунан онно райоҥҥа бастааччым аха. Онно ити тоох сүөх туһунан дииллэр. Ото ити төрдөн ааспыт кэнниттэн туох короче 48 40 сүһүөм ыйда сылдьыбыта. Туох короче грыжа бар этэ между четвертым и пятым тазобедренный бар этэ сүннүм уонна туох короче диэбит курдук. Ити дьарык кэнниттэн туор сүһүөҕүҥ воспаление буолар буолааччы этэ. Ону эмтээбитим. Туохха Кытайга сылдьан Санья диэн куоракка онно клиника Феникс диэн баар. Уонна онно ол сүһүөхтэрэ үчүгэйдик эмтииллэр, онно эмтээбиттэр ити. Холобур тазобедренный ити туох сааһыран баран хатар диир. Ол иһин кинилэр маннык туох методикалаахтар, туох иглонож диэн баар. Онно уһун баай иҥнэлэри киллэрэллэр, онно хамсаталлар. Онно ону бартын грыжаны эмиэ хуох гыммыттара. Ол иһин ити Кытайга эмтээбит. Оттон ити воспаление суставов туох туора эмп биэрэллэр. Бэлэмнииллэр бээлэр ону үйэҕин онно ааспыта. Сустав воспаление ааспыта. Ровно ол биэһиммэр эмтэнэн кээспит. Сөп сөп. Дьэ, холобура Ити бэтэрээннэргэ, бэтэрээн маастардарга аан дойду чемпионатыгар хаса да кыттыннаҕын дии. Ону төһө элбэх киһи кыттар эбитий сүнньүнэн дьэ ханнык дойдуттан элбэх бэрэстэбиитэллэр бааллар эбитий? Элбэх бай, элбэх бай бу Венгрия 305 киһи баар этэ буолла. Ол биир көрүҥэ уопсайа 600 500 тоҕус А, ну в основном тохтор ким элбэхтэр. Ото основной тустуу державалар ол элбэхтэр кимнэр Америкалар элбэхтэр. Ираннар, Турция, ЮАР бар, онно европейскайдар ото европейскай тохтор в основном греко-римскайга. Ага. Ну, онно Россия традиционно. Элбэх казахтар бааллар, киргизтэр бааллар. Ото Иран, Иран, Иран уонна Турция улахан баай составтар. Дьэ бу урут уруккуттан ытыллар дии. Ити биһиги аатырбыт Олимпиецтарбыт эмиэ кыттан тураллар. Байбал Пинигин, Александр Иванов те. Уонна холобура ол онтон быһа биһи истэн билэбит. Онтон бу кэнники эмиэ элбэх киһи кыттар буолла. Олорон аан дойду чемпионнара кэлэллэрэ аҕыйаата дии. Александр Румин кыайбытын өйдүүбүт сотору дии. Уонна эн кыайдын дии. Уонна аҕалар холобура биир биир дьыл элбэх паайа киһи баран баран ким да миэстэспэккэ кэлбит кэмэ эмиэ баар этэ. Ол иһин холобура ити конкуренция улаатан эрэр буолар, таһыма үрдээн эрэр буолар бэтте дии. Конкуренция улаатар, аха, онно туох Оны за свой счет буолла. Олин. Оннук аха. Ону ти үчүгэй уолаттар бу барбыттар этэ. Балатыан Хаабына, Дмитрий Шадрин, баран вместе спэхэ биттэр этэ холобура. Ол иһин булана холобура хин олох күстээх бэлэмнээх барыхына да буола. Ыллын да бардын да кыйбаккын. Оннук курдук буолбута. Дьарыктаныахха. Сөп. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, билигин биһиги эмиэ кылгас тохтобулга барабыт. Уонна дьэ сотору кэминэн Алексей Николаевтын кэпсэтиибитин салгыахпыт. 32 00 66 32 11 66 телефоннарынан ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп. Билигин тохтобул. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр. Дьэ, салгыы Алексей Николаевытта кэпсэтэбит. Биһиэхэ тохтоло суох эрийэ тураллар. Ылыаххайын. Алло! Алло, Үтүө күнүнэн. Николаевичка вопрос Баҕаста петте бу кычааста директор Макаров Костюкин Николаевич. То бокса була дите ис уолбут киирсиэхтээх айа Лазаревки. Олору аа кэпсиэххитинэ дуу бу эпиигэ көрдөрөҕүт. Аха, сөп, махтал. Өссө төгүл хатылыыбын бүгүн хэттеттен буолар туох күрэхтэһии дии онтон тоҕус диэки бу саха көрдөрө иһитиннэрэр компания күөх экраныгар быһа эфир хыспат буоллахпына дии онно быһа эфири көрдөрүөхтээхтэр быһа эфири көрдөрүөхтэрэ онон дьэ киэһэ телевизоргытын холбоон олорор хэттеттен хаҕалаан онон эмискэччи холбонуохтара Айаал Лазаревтаах тахсалларыгар Михаил Варламов Узбекистан бэс төгүллээх чемпионун кытта күүһүн холонуоҕа. Онон дьэ уолаттарбыт бүгүн ыалдьабыт профессиональный боксаҕа. Сөп. Уонна бу иннинэ туох диэн ыйыттылар дии Сандаман хатат ыйыппыта дии. Мас тардыһыыга дьэ бэйэҕин холунан көрүөххүн сөп дуо эбэтэр урут дьарыктана сылдьыбытын дуо дии. А ох мас тардыһыыга туох сыана вообще хоохпун ити хаанар биирдэ тохсус класска боробулаабытым уонна Яным кырабайт онно сиһим хаддьар оны уһуммун ди улин хаддьари сиһим бар бассыбат миэхэ Сөп. Уонна билигин бу Алексей Баһаркаттан бүтэн туох урбаанньыт ити Баһаркай эйгэтигэр хас сыл үллээбиккиний? Эн бэйэн үөрэҕин оннук буллаабат да? Үөрэхпин кытта 12 сыл. 12 сыл диэн. Уонна хас сыллаахтан урбаанньыттыыгыный? 2 тыһыынча, ото уурайбытым 2 тыһыынча 2 сылга. Ырааппыт эбит дьыл. Хас үйэ чиэппэрэ буолбут. А, онно 2 тыһыынча 3-4 сылтан мин уже бэйэм Бэйэм бэйэҕэр илигин. Бэйэм бэйэм барбытым. Билигин буллана Алексей унтуу тылыыр доҕотто. Ханан көрөн эрэ дьэ хахаларга туһалаах дьарыгынан дьарыктана сылдьар ээ. Биир улахан компания то аатын манна эппэппит эрээри хэрэй була дьэ хаам улахан ити унтууну атылыыр компания чааһынай компания дьэ. Онно дьэ кини бит хаайына. Соһуйдум эмин. Онон хүрдээх туһалаах дьарыктаах эбит ити хааҥыттан атылыгыный ити унтуулары. 2 тыһыынча то 5 сылтан этте алты. То быйыл хүлбэ сыл буолбут. Арыллыбыта хүлбэ сыл буолла дии. Биһи эмиэ онтон ылаһа дьыппыт кэргэммэр. Онон олох бэртээхэй унтуулар дии. Онон Алексейга Алексей билэр дьоннор тахсаарын олох туох батта дии. Билигин скидка буола турар. Буолмай дии. Сезон бүтэн дии. Ата биэхэ майга да атылаһаллар. Аа, наша Саха элитин бартын командировочныйдар кэлэллэр отпуска барар дьоннор биэхэ бар биэхэ кэлэллэр. То бие качество олох. Хайыбыт олох. Лицом грязь. Онно онно биибээбит туохпут буолла, истин делобут буолла. Оннук буолла. Национальный, не буряты, не тувинцы. Хаха хэригэр хаха хэрин тыha тыha дии уонна хаха хэрэтигэр үлэһиттэрэ үлэһиттэрэ медиа культурабыт буолла би сахалар. Ол иһин секреттары кимиэхэ да кэпсээбэппит. Ити хоһоон баар ити вересковый мед. И с нами пускай умрет наша святая тайна. Онно хайыллар батта этэргэллэй оҕолоро кэпсииллэр онтон онтолоро хиэннэригэр ини баран иһэрдэ баран эрэ биэнэ биэнэ барта ахалы Сөп бэн дьиэ кэнэн туна кэпсээ ойохтоохпун хас оҕолооххуный уопсай бес оҕолоохпун уопсайа дии а так бу кэргэмин кытта туох бу ото үс оҕолоохпут блин ээ сөп сөп бу кэргэмин кытта диэн уруккуну ипаппыт билигин тон эйдемнээхтик таптаһан олороҕоппулай бат ото олору ото бииргэ үлэлиибит Ээ, биир ити унтуу атылыгыт дии. О, производство биһиэхэ онно атылыбыт. Кини үрдүк үөрэхтээх, ити туох технолог. Это дьиҥнээх атахтаҥа технолога. Ээ, наачой, ол та этэргэ бэккэ этэргэ биир тылы булаҥыт үлэлиһитэ былай, биир эйгэҕэ. Ото семейный. Аха, сөп наачой. Сөп, Өссө эрийдилэр биһиэхэ. Өссө эрийиэххитин сөп 32 00 66 32 11 66 нүмердэринэн. Дьэрэ, алло. Аа, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, аха, Алексей истэ. Аа, дьэ бу маны эҕэрдэлиибин ити Ивановтар диэн улахан Ньурбаҕа биллэр көстөр дьоннор булла. Ити Валентин Иванов диэни бэккэ билэр этим. Кини эмиэ улахан тустуук уонна эргиэмсик этэ. Хэптэ. Онон бартын хайдыбыт киһи эбит. Хэптэ. Ону өссө тугун мин эҕэрдэлиибин уонна иннигэр барыта ситиһиилэри этэ. Ээ, наһаа үчүгэй. Махтал. Дьэ, эттилэ дии. Эмиэ тустуук эрэ буолбатах эбит. Эмиэ маннык эргинэр эбит диэтэ дии урбаанньыт. Ону баттаҕан диэн эмиэ. Болу Хааңар хааңар эмиэ оннук баабыла. Ото ол кыалга болла дии. Бааркаан аха үлли хомна быкай. Ээ. Тоохто кыммаккын. Сөп. Ото билигин арый хайаабы холобура биир смена үлэлээн баран үс күн хиннанылар дии. Ага. Ото хин бин о, мин холобур служба пожаротушения үлэлээбитим. Ага. Онно смена дежурнайдыгын өссө күнү сэмэ үлэлиигин. Ээ, чо улахан хиннаммата дигитте. Улахан ол төлөммөт дин Ото билигин булана ити иде туохтарга спортсменнарга табыгастаах курдук оҥорбуттар дии. Холобура биир сукка үлэлээн баран, смена үлэлээн баран үс күн дьартыналлар. Хо, анда оннук оннук диэн буота биир күн смена кэнниттэн иһин биир выпадайдыр. Финянныаххын наада. Ээ, утуйаҕын иһин була дии. Утуйаххын восстановить ыархан сменалар буолааччылар. Баһаар бөҕө түүнү бойа умайаҕын оннук буолааччы. Бу Дьокуускайга холобур наһаа спокойный буота. Уонна хин бир хыньынаһа танган эмиэ эмискэ ыҥыраныахтарын сөп булай. Да, да, онно все то боевая подготовка, занятия ПТЗ, практические занятия буолалар ол эмиэ ыархан. Холорул противогазтаах иҥдер тынааны. Бир туох элбэҕи элбэх ыраны ирдиир булла. Бат онно кыдык ыарахан булла. Онно форма диэхта зачет нормын туттарааны ити крылеһынан холор тахсы. Тахсыаххын наада иҥили оннук элбэх бай инструменнаах там бэйс этажка. Дьэ, Алексей, манна кэлбит дьонтон биһиги сүбэ-ама курдук ылабыт, оны эйигиттэн ылар тоҕоостоох буолуо дьаһаныыбыт, тоҕо дьэтэ эн бу хойутаан саҕалаары сылдьар, уонна хойутаан саҕалаабыт спортсменнарга дьэ холобур буолаҕын буллаҕа дии, көҥүл тустууга эрэ буолбакка араас спорка дии, сорохтор бу отутпун аастым, чөдөм буолла, мен хойутаабыппын, дьартынан туһа уох дииллэр дьоннор бааллар дии. Олорго эн туох дьон сүбэ биэрэн этэй? Оттон самое главное то фанатизм бота, самое главное регулярность, постоянство. Холобур, там неделя үстүт күн, там даже бес күн, один час, полтора час спокойно можно. Ну, булуохха буолла. Главное план. Ити мен бу Федот Архиповичка дьарыкка кэлбитим, мин сразу бэбэр установка биэрбитим. Ити туох уже урукку ошибкаларым билэр буоллам ити наһаа фанатизма о главное туох как музыка үөрэх курдук. Главное маннык маннык күн аайы план бар, онно ол планы тутуһа сылдьаҕын. Уонна кэлэҕин туох тренер тугу эттэ ону толороҕун. Бүттэ толорон. Главное регулярность. Бу то есть выпадение ох буолуохтаах. Холур неделяны хүтэҕин, среду пришел, как дал, а в четверг умер. Это дьаркын бырахпакка олох. Да, да, даже холобур эстэ буолаххына хим биир кэлэҕин онно туох план оҥороҕун. Арый просто дьарктынаан ба. Главное күн бар буолуоххун дии. Да, планомерно. Без всяких провалов. Хаама сүрүнэ бэйэҕин кыйахын наада буллаа дии. Киһин биир үрэҕэддиир. Хас биирдии киһи үрэҕэддиир дии. Ону барт ажатаҥҥын бэйэҕин кыайаҥҥын хин биир тиийэхтээхин була. Хайдах да настроениялаах буол дии. А то онно хуох планирование бар. Хин биир план хуруйуоххун, а кумааҕа уже маннык чэпчэки көстөр буолла. Алексей Иван, наһаа элбэх киһи маннык тиир. Холобура, ити холобура куйаар хитимигэр да кэпсииллэринэн эбэтэр маннык көннөрү дьонтон ыйыттаххына тоҕо спортан дьарыктаммаккын диэтэххинэ бириэмэ суох дииллэр бары бириэмэ суох мин үлэлээхпин оҕолорбун таһабын хайыыбын бэйэбэр бириэмэ суох дииллэр ону эн туох диэххин сөбүй кинилэргэ О, время иһин биир буолуохха буолла просто ити бу дьоннорго туох Ити холобур культура диэн понятие бар дии культура аты физическая культура эмиэ культура ити оҕо сааһыттан оҕолорго прививать надо физическую культуру холобур мин тоҕо хайаабытым диэбит курдук ити аҕам Коркин үөрэнээччитэ буолла ди уонна кини миигин просто оҕо сааспытын үөрэппитэ ну кини күн Испэтиҥи это күн аайы үүрэр холобур бэйэтэ. Бэйэтэ холобурунан үөртэҕэ дии. А он ону маны кэпсиир онно просто прививайдыыр маннык хайыыгын хасырды миигин сүүрэй дьэ барааччыҥ там онно ону маны көрдөрө короче эти оҕо сааһыттан прививайдыахха наада физическая культура диэн бар. Онтон онтон була билигин хагалаарымы киһи хайдах бэйэтин кыайар. Холор оҕо сааһыгар аҕата ин хуох дьоннор бааллар дии. Ону билигин дьарыктыахтарына бааралар, олорон хүрэх бириэмэлэрэ хуох. Кинилэр То блин информация эти холор урут информация хуох это дии. Вообще тоҕо учебник овеська ол хаос. Блин элбэх тренердин бааллар ди туох каналлар бааллар. Онно то есть информация булуохха хэп. Бастаан бэҕин үөрэтиэххин наада. Хайа диэкки. Уонна кыра-кыра хардыыннан барыахха наада. Не сразу там глобал. Наһаа күүскэ орохтор булана кыдьык эти күүстээх бадьарыкка киирэ алаллар. Ага, он ити высокая туох диэн. Бэлэмэн ди. Кыдьык оннук ба, тэһэпкэ таҕан. Ити холобура мин эми хаанар хуруттарбытым. Хэ? Кроссфитка хуруттардым, ону булана Эй, сол наджик. Ону булана мигин булана ол икки хылы быһа дьарыктаммыт дьону кытта бииргэ хайаабыттар, турабыттар. Ону мин көрөбүн була, я ону тута бастыгы дьарыгым кэнниттэн этэргэ дылы хасыһым дьахтан ороттун ороттун турбата. Сыа буллаах. Ол иһин туохха киириэххэ Хо, бэҕин көрүөххүн наада. Свой уровень подготовки, уонна күн аайы кыра хардыы оҥоруохха наада, хардыаххын наада, уонна көрүөххүн наада уже. Вот оннооҕор тренерэ хуох бэйэн хаҕалыаххын наада була. Күн аайы хүүрэн ди. Холобур там пробежка эн билэҕин бэҕин ыйааһының ыйааһыҥын билиэххин бэйэҥ кыаххын там какой-то спортзал можно уонна туох информация элбэх билигин там хайдах повернеха тугу хайыаха а то уонна наһаа резко хайымыахха наада онтон уже уже үрдээн үрдээн уровень уже бардаҕына уже хайыыллар дии ханнык эрэ киһи онно ханнык эрэ киһи баар этэ быраас эппитэ лишний яһын түһэриэхтээххин диэн ону үүрүөххүн наада ол киһи үүрэн үүрэн олимпийский чемпион буолбут онон короче үс правило бар ди наһаа ыксымыахха наада онно тугу эрэ билбэт буоллаххына үөрэтиэххэ наада уонна наһаа ыксаабакка. диэбит курдук. Короче, нар, короче, туох объемуң или улаатар или түһэр. Ото холобура биһи ыксаабаппыт, үөрэтэбит уонна дьарыкпытын барахпакка күн аайы күн аайы дьарыктанабыт. Да, да, да. Ну, не, не, хаатыр не күн аайы, через день, 9 курдук. Онна А, онна, онна тох, онна эти тох статистиканы веди кынаан. Холобур, мин ыйааһыным блин маннык, пульс маннык буолар, оны көрөҕүн сайдыҥ бар дуһуохту. Сөп. Наһаа үчүгэй. Дьэ, Алексей, бу бит часпыт ааҕыста. Хэп, олох бу аҕайах күннэ хаалла бириибит эрэ. Ону онон дьэ студиябытыгар кэлэ Онна онна тох бар, төрдүс бар, тостумуохха наада. Ээ, хаамы сүрүнэ диэ. Дьэ, иһиттиги патта дьэ. Хаатар эн маннык тохтугун, онно минуска барбаккын, главное, ноль это не минус. Сөп, махтал дьэ Алексейгэ бу ыҥырыыбытын ылынан кэлбиккэр барҕа махтал. Өссө даҕаны элбэх этии эйиэхэ кэлэ турдун. Дьэ күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, дьэ бу хас чэппиэр ахсын маннык курдук интэриэһинэй ыалдьыттары аҕала туруохпут. Хас чэппиэр ахсын тайм-аут биэриини көтүтүмэн, чөл доруобай буолун, спорда дьарыктанын, спорду олоххут аргыһа оҥостун. Аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.